Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat sahabatku semua dimanapun berada tanpa terkecuali. Dan tak lupa semoga sahabatku semua selalu diberi keberkahan serta kesehatan dan rezeki yang melimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, untuk kali ini saya mengalami trouble ya. Ini di bagian transmisi, di bagian Heklo ya. Nah, ini Heklo ZF ya, untuk transmisi Hino 260 yang tampar ya. Nah, ini saya ngalami trouble yaitu di bagian pemindahan Heklo atau gigi kelinci ke kura-kura ya. Nah, itu gigi kelinci ke kura-kura tadinya ya, di waktu perpindahan dari kelinci ya ke kura-kura ini ada suara yang kurang mengenakan, yaitu kayak ada gigi benturan, yaitu suaranya kalau normalnya kan celak-celak gitu aja, sedangkan ini bunyi krek krek ya, kayak gigi nyangkut. Nah, ternyata setelah saya bongkar yaitu ini lock ya, atau gigi tikus, ada orang bilang gigi tikus ya. Ini lock ada 9 biji ya. Ini terletaknya di sini ada 9 biji. Ini locknya. Ini susah dicari nih sahabat. Nah, susah dicari nih. Kalau untuk ZF ini susah dicari. Saya sampai mutar-mutar, sudah saya sisir toko-toko ini susah ya. Jadi kemarin itu 9 biji ya, tidak ada locknya sama sekali. Jadi intinya saya harus ya berputar-putar mencari lock ini atau gigi tikus ya. Nah, lock ini fungsinya untuk ngelock ini slip ini ya, slip ini. Nah, letaknya di sini ya, begini. Ini ada 9 biji. Terus yang di bagian sini masuk ada ya, ini springnya ya, spring dulu baru ya. Ini spring dulu masuk di sini, lubang 9 biji ya. Nah, untuk pemasangan ya, ini ya slip ini ya, ini saya bilang slip namanya, untuk fungsinya untuk memindahkan gigi dari high ke low atau dari low ke high ya. Nah, ini jangan kebalik ya sahabat, jangan kebalik. Ini ada bibir tebal, ini bibir tipis ya. Ini ada yang tebal ya, lebihannya ini ada lebihannya. Jadi intinya masangnya begini. Nah, ini di depan, ini di belakang begini. Jadi ini ada gigi ya, ini 3 ya. Ini
ada yang 1 2 3 4 5 6 7 8. Ini gigi 8 ini harus duduknya di sini juga, harus pas di gigi yang intinya yang banyak ya, gigi yang banyak ya. Ini kalau enggak pas enggak masuk. Nah, setelah itu kita pasang ya, kita pasang locknya di sini. Nah, ini ada springnya double kecil. Nah, ini ada springnya. Nah, jadi kita pasang locknya. Itu 23 kurang 6. Memang agak susah sedikit ini masangnya.